fionga pa ia le atua. Tātou te talo, whaftai tele mātou atua. Mātou wanga I mai le ni tai au, maua foi le ni awa noa mātou te hao au ina ai lau tusi pa ia. O lau upu, o le upu moni lea, e au ngai o wai, whaatonu, whaapoto ai I mātou I lau wami o tonu. So tuina atu ai le ni taimi, me se foi le whaalongolongo a lau whanau. Ia whaapea o na avea le upu o le atua, o le suasusue le suia, o le mea ano, le li ia malosi ai, le anganga o le tangata I le savalinga o lo mātou iai nei. Vi ia oe I mea uma ona o Yesu. Amene, ma amene. So e mai lau tusi whaamole I le Ioane a lona mta upo se fulu. Ioane a lona mta upo se fulu. Ia e maua ele tātou mta upo le tai au le nei. Manatua o lo tala noa tātou I le mta upo whaapea. O le mta upo e winga I le faaolaina o oi. So manatua fo ina tātou wa ina mai lava le amataina o le nei tausanga. O le upu lea faaolaina, ma le upu lea whanau fōwina. O se upu e māsani o na tau talatala I le tangata wana I loa le li. So e whapea nā fo I la le anganga o le tātou mata upu o le nei tausanga. Ina ia tātou I loa atili ia winga o upu nei. Ma le au ina maila e o I tātou e le fionga pa ia le atua. So lela o whaanga solo a ia le tātou wa o onga. Ia mau o tātou taunu mai fo I le whai unga o le nei masina so vave I o le tausanga. Ia ai o le tāua o nei mata upu ina ia whapea o nā o ngā ia te oe I le soifua la o le tangata faaolaina. Le soifua o le tangata whanau fōwina. So o le mata upu la lea, o se mata upu o tātou wa o ina fōi, o le mata upu e avea mapoutu I te tono le kalesia. So e tatau ona I loa le le tangata, a tā ua loa le whaolaina oe, ia e loa le lei o le a le mafua anga, e te tautalatala I lea upu. O le a fo le mafua anga e te whaonga inai, ia upu pei o upu nei o le whanau fōwina, pei o upu nei o le toe liuwina lo loto. So o pei o upu lana, le lapi e mawele manatu o le nei tausanga. O le vaenga mua lana tātou vaai ai I se teimi wa mawai, o le whaolaina o I tātou ina ua tauami o tonuina. O le vaenga lale na whaatino e le atua, e tauami o tonuina I tātou ona o le atua. O le isi la vaenga I le soifua whaolaina o le tangata, lea laulo o tātou pihi o lo whaautu iai, le masina na tua na I nei, ma le masina le nei, o le ola whaapayaina. Mana tua o le tauami o tonuina, a lua talatala noa ma se tasi, o le alea mea o le whaolaina. Mua, ina ua tauami o tonuina fua I tātou. Mana tua foi le tauami o tonuina fua I tātou, ina ua maliu ke riso e sui ai I tātou. A le vaenga lona lua po le isi vaenga o le neimata upu poutu, o le vaenga la lea o le ola whaapaiaina. O le ola whaapaiaina la, o le vaenga lea e whaia I aso malava. O aso malava e te ala mai, ma leifua mai lea tai au, ma lea tai au. O I lae vaai ai le vaenga lea o lo soifua, o le ola whaapaiaina. Ina ia e ola whaapaiaina mai, na tātou mata fo I la tātou wa o ina le ola whaapaiaina. O le vaenga lea e au fia ai le ngaluenga lea tua. E le ngata fo I la I le ngaluenga lea tua. Ai ei fo I la au wala whaatino. Au wala whaatino ia pe ona tātou talatala noa ai. E au fia I la le vaenga lea o le suesueina o le tuspa ia. Faitawina ma le maitawina o le upua lea tua. O lo soifua tatalo. O le soifua mafuta mai te tono le kalesia. Pe o ata whaatino ia, po o awala whaatino ia, o le ola whaapaiaina o le tangata. Ai le masina lale nei o yuni, na o manao lava ina ia tātou vaai, ona la, o le soifuanga o le tangata whaolaina, o le umia o le savalinga lea e le o se teimi pupu, o le isi tangata e whaolaina, ia ai vala awina loe e le atua, ia ma uma le soifua I le nei o langa. Au le isi tangata, pēlau le to o telo I tātou I te tono le tātou vasenga I le ni tai au,
a o nisi e tai se fulu tausanga, lua se fulu tausanga, e o atu lava I lunga le fast fulu tausanga, o lo savalia pea le soifuanga le nei. A I le soifuanga la le nei le tangata faaolaina, o le vaaina la lea, o le ola whapaiaina I le aso, ma le aso, ma le aso. O le ngaluenga la le na, e te mi e fi tai, e fo I te mi e fia ia, e te mi e whapea, vi ia le li. A iei fo I la isi aso, e pe ona, o te iloe I oe ma amene I tātou, o le whainga tai o isi aso o le soifua faaolaina. O inala, e tū mai e la se fesili mo I tātou, e whape whea ono sa ia le savalinga o le whātua, e whape whea ona whaumi lo fia ina ia e tauwiwi ma e savali pea mole ali I. O le si foi upu wa au mai I le ni tai, o le upu le whaatu mawina. So, peila o na tātou iei le vai asona te anei, na tātou wa I le ola whapaiaina, ma le upula le o le whaatu mawina, le lau au mai ai ma whalau I tele I tai au le nei, ua whaatu mawina o e mau I lo soifua faaolaina, ma lo soifua ola whapaiaina, ona o keriso. O le ata lau te fia au mai le tai au le nei, o le ata o le leo mamoe, malana lafu mamoe, peila o na iai lau tusi whaitau, le nei tai au, mana ia pe atatou whaitau whaatasi mai ai, le Ioane na e se fulu, o lona whaipu e lua suma lima e o I le whaipu e tolu sfulu, o upu ia o upu a Yesu, le lau te fia au mai ai le tai au le nei. Ona la o au mai ai ata I tātou, se ata mānai a lava I le whaatu mawina o I tātou, ona o le ngaluenga a Yesu Keriso. So, mawalalo tusi, whaitau mai whaamole, whaipu e lua sfulu ma le lima, se yo atu whaipu e tolu sfulu. Mawalo tusi whai mai amene. Ua tali atu I ia. Tali atu Yesu ia te ilatou. Uma ona o tau atu ia te otou. Aua o tau le tali tonu mai lava. Ngā ruenga o te whaia I te whaka o loko tamaha. Te mori maunga I atea. Aua o tau le tali tonu mai lava o tau. Aua ai le ia ma moe o tau. Pei ona au whai atu ia te otou. Ua ngā moe whaala mai I nā tau leo. Ua o ilo fo I nā tau. Ua nā tau luli mai fo I atea. O te abatu fo I ola e whaapapau I ate nā tau. Nā tau te le whanu lava I o I whaapapau. E le mawhai lava e se tasi o na whao I ate nā tau ai luli. O loko tamā, o le na fo I na mai nā tau I atea. E sili o ia isi malava. E le mawhai e se tasi o na whao I nā tau I le lili mono o tamā. Wa unei maletama. E tasi lava I maua. E whaamanuia le atua I le whaitauina o lana fionga pa ia I le nei tai au. Tangatanga I ane I le whaipu e lua sifunu ma le valu, o loo iai se upu whaapea. O te avatu fo I le ola e whaavavau ia te I lātou te le whano lava e o I le whaavavau. Mai tau mai upu na lātou te le whano lava e o I le whaavavau. Whai unga lava o le whaipuna e lua sifunu ma le valu, wha mai e lema whai lava e se tasi o na whao. So, tau lole upu lea whao, o loo iei le ata o le sei ese mai. Wha mai upo Yesu, wha mai ele ngata lātou te le whano e whaavavau, o leisi upu leo te whia avatu ina ia e mai tau ina le tatua onga le ni tai au, e le ai lava se tasi, e lema whai lava e se tasi, o na whao ia te I lātou, ai lo lima. O upu nei a Yesu, o lo tali atua Yesu I tangata iutaia. Mai o le tala no anga le nei, ona la, o le tali tono iutaia, o se mea sa na ofo ai le Mesia, ina ua lātou le tali tono. O upu la ia a Yesu I le mataupu se fulu, o upu a le whaola, aina au mai e peta atia mai e tonu I le mataupu se fulu, le atala lea o le whaola, ma tātou o tangata ua whaolaina.
E au mai la I se ata whaataitai whaapea o le whaaola o ia o le leo leo māmoe. O I tātou o e ua faaolaina o se ata vaaia le au mai le mataupu se fulu o I tātou o le lafu māmoe. Se tātou vaaia ne la se si fo lo whaitau I le whaipuna fitu. Na nai whai mai e le whaipua fitu o le mataupu atoa a leo se fulu a e toi alu I le fale e mawhai ona e whaitauina o le mataupu e faatatau lava ia Yesu o le leo leo māmoe le lei. Whamai whaitauina le whaipua fitu ona toi whetala I atu leo Yesu ia te ilatou e moni o te whai atu ia te oto o au nei o le whaitotoa o māmoe. So manatua fo I le vaainga lea o le lafu māmoe tele o taimi e tau le manino ia te itatou le ata o le lafu māmoe ma le tausia o le lafu māmoe. Ai nao na po e loa le le tangata iutaia le ata lea le ata o le leo ina o le lafu māmoe ma le vaainga o le lafu māmoe. I aso lana e whaia le pā māmoe ai tasi lava le whaitotoa o le pā māmoe. Lea lai whai mai Yesu e iai le lafu māmoe, e iai tangata ua faaolaina e Yesu, e iai tangata ua alofangia e le atua, a iai fo'i la le whaitotoa e tasi. Manatua fo'i la wha mai a Yesu o au nei o le hala upu moni ma le ola. E tasi la e lea I stava se tasi al watu tama, ua nao ia lava. E pe a le ui mai ia te au upu a Yesu. O le ata la o le pā māmoe ma le whaitotoa e tasi, o le ata le whai mai a Yesu o au nei o le whaitotoa o māmoe. Manatua, lafu māmoe, tangata faaolaina. O le faaola po le leo leo māmoe o Yesu Keriso. E o foi la le pā māmoe tasi le whaitotoa. Au nā foi e taatia mai e se ata mo I tātou o ia lava o le whaitotoa o māmoe. Tilo I foi I le whaipua se fulu ma le wha. Whamai o au nei o le leo leo māmoe le lei, ua o iloa au māmoe, ua iloa fo I au, e au māmoe. Manatua, le ata lava lea le ata lea o le leo māmoe, malana lafu māmoe. Lea lai whai mai whaipua suma wha, e le ngate whaipua fitu o au o le whaitotoa o māmoe. Ai whai mai whaipua suma wha, o au nei o le leo māmoe le lei. Le tala no tātou le whaatu mawina o I tātou, ona o Keriso. O faaolaina oe, ona o le ngaluenga a le atua I nua alofa mai le atua ia te I tātou. E mawhai ona o whaape atu le nei taia, ua whaatu mawina fo'i la oe, ona o le ngaluenga a Yesu Keriso. Pila ona whaitawina I tātou le taia au le nei, o Yesu o ia o le leo māmoe le lei. Lela whai mai whaitawina o le whaipuna e sifuruma le wha, whamai ua iloa fo'i au e au māmoe, ua o iloa au māmoe, ua iloa fo'i au e au māmoe. O le tangata faaolaina, e iei le vālea o oe ma le faaola o le ale vālea, o le vā ina ua e mafuta, ma ua e iloa. Ina ua e talia Yesu I lo loto, ma ua wheliwa ina lo o langa atoa e lea lii, o na maua lea o le mafutanga. Le whai mai ele tusi a Yesu I le ekalesia I lauta kaia o te tui le pui ma tui atu, ai se tatala mai le pui, o te urufale matea talisua. O le soifua le o langa o tangata faaolaina, e iai le mafutanga le na malea lii. Lela e te sila fia le lii oe e te sila fia oe pēa fai e te mafuta I lea lii. E te sila fia fo I oe pēa fai e te leo mafuta I lea lii. E longo fia lava le tangata lava I lo su e ifo lava oe ia te oe, le mafutanga lea oe ma lea lii I lo o langa. Lea lai whai mai Yesu, o au nei le leo māmoe le lei, whai mai whaitawina whai pasuma wha, ua o I loa au māmoe, e loa fo I au e au māmoe. Pe e tala ina atu ia nei whai upu ia, ina ia wha mamafa pe wha baunia ai le mafutanga wala lata lea o le whaola ma le soifua o le tangata faaolaina Whaipu suma lima, nai whai mai ele whaipuna I upua Yesu. Pei ona sila fia au ele tama, ma o iloa le tama, o te tuina atu fo ilo uola e sui ai māmoe.
e whaapewhea o na whaatu mawina I tā ua I le savalinga o le whaatu atua. Pela o na o whaape atu le amatanga e mamao, ma umi le ala o le ola whaapayaina o se mea lea e vaaya I le ola o le tangata faaolaina. O fia tala noa I le nei tai au, I le ata vaaya lea o le leo mamoe, po le ata vaaya lea o le vā o le whea o le whaola, mai tā ua le tangata faaolaina. So, e mawhaila ona e whaapea, man, o le te lei o le lui tau o lo langa I le neiva yaso, o le vale o le te lei o le awhaina o lo savalinga I le aso ma le aso. Ai, o te lei lope whaapea whea ona o sao mai ai, e mawhauwhau I le vaenga la le na o lau savalinga, man, whaapea whea ona o sao mai lea tofotofonga, ma lea whaososonga, ma lea lui tau sa o whea ngai mau. E mawhai ona o whaapea atu I le nei tai au. Na mawhai ona e a sa le whaafitau le nil na, ona ua whaatu mawina oe e Yesu Keriso. Le lape ona iei upo le nei tai au. Mana tua le upu le na o whai atu ina ia e maita wina mai, I le upu na e whaipoe lua sumai valu, fa mai Yesu, fa mai la taute le whano lava, e o I le whaavavau. Le vālea o le whaola ma le tangata faaolaina, le vālea o le leo māmoe, ma lana lafu māmoe, lea lai whai mai Yesu e tali atu ai le tangata iutaia, wha mai o te avatu fo I le ola e whaavavau ia te ila atou, la taute le whano lava, e o I le whaavavau. Maua lani nei manatu au tu o le nei tai au, I le tatou tusi lea na tatou whaitawina. Ona, wha mai whaipue lua sifuru ma le ono. A ua o tou le tali tonu mai lava o tou, a wā e le ni au maa moe o tou, pei ona o whai atu ai, yate o tou. Mana tua o le vā o le leo maa moe, ma le lafu maa moe, e le te itei leo Yesu tangata e le tali tonu ia te ia. O le mata upule na o lo tala noa I Yesu I tangata iutaia. Le whai mai whai pue lua suma le ono. A ua o tou le tali tonu mai lava o tou. Lono wingo le ale upo Yesu le whape atu I tangata iutaia. E iei le esenga o le tangata faaolaina. Le tangata o lo itutonu o le pā māmoe o le leo māmoe. Le tangata o lo itutonu o le finangalo o Yesu Keriso. E iei le esenga o le tangata talitonu, ma le tangata le talitonu. Se so eifo le lautusi le Ioane ono, nai lau pepai tua ifo. Ai whaitau ifo I le whaipuna e toru suma fitua le a o whaitauina. Mana tua le tala noa tātou le esenga o le esenga o le tangata talitonu, ma le tangata le talitonu. Le laifa mai le Ioane ono whaipua toru suma fitu, o I lato uma ua foa ina mai a te au ele tamā, e o mai I lato ia te au. O ia foi e sau ia te au, o te le tulia. Mana tua le tala noa tātou wha mai Yesu, e le whano e o I le whaavavau, le lafu mā moe o loo iona a au. Ai wha mai fo I la Yesu I wha mai o le ua foa ina mai a te au ele tamā, e o mai I latou ia te au, o ia foi o le sau ia te au, o te le tulia lava I fafu. Uso matua whaafine, o lau whai unga lena whai e te muli a Yesu, e whaatu mawina o I lau soifua faaolaina, ona o whaatu mawina o e Yesu Keriso a. E le tulia o I fafu, wha mai e le whano lava se tasi, e o I le whaa wavau. Melena o te manao lava ina ia whaa mautu le leilo ma fau ma lo loto a. Manatua le tala no tātou le soifua o la whaapa iaina. E iei a teimi e vai e le loto. A iei fo ila le teimi e te toe maua I le malosi anga. O I nā uso matua whaafine ia e loa o loo whaia le ngaluenga ai. Le leo māmoe a. O loo whaia le whaiva o le whautua a Yesu Keriso. O lo nga lue mai le nganga o le atua le ona fa mai
le whamaile polo misia a le whaola, e le ai ma se tasi e fua ina mai a te au le tama e whano. Ai le whapea ila e te ola i pea i le mea e te ola ai. Mana tua ile se senga na ile se tangata whapea. Ia, le ala o tau fi maua o Yesu Keriso. Pule ala au i lo uolanga ma le mea o te ola ai ma le anga sala o te whaia. Ona la laua whaatu mawina o Yesu Keriso. E leo upuna a Yesu le whai mai ai Mana tua iei lava le se senga manino. Na le la whai mai Paulo. Au, o te lea toe ola. Lona winga, o le tangata e whaatu mawina e Yesu Keriso, o le toe ola ia mo ia lava. Le la whai mai Yesu, ai se fia muli mai, ia, awane ius tai o ia iate, amole, ma muli, mana tua foi vaenga na e tolu. So o vaenga i o lo soifua faaolaina le au te fia tala noa atu iai. Ai o le manaia i o le vaenga le tuspa ia, ina ia e mauti noa. Vi ia le li. E mawhai ona whaatu mawina au, e mawhai ona e isi te mi te ala e ali tai au. So kwa ule i loa pe whape whea ona o wha maalosi mai le ni tai au. O lo o whaatu mawina o e Yesu Keriso. E mo ia e te mi e vai e le tino, e fo i te mi e te pa uai, ai o le tangata o whaatu mawina ma wha maonia, le ona soifua, faaolaina, tangata la na e toe vave anko e ku mai lunga. E toe vave au na toe tatai e le atua lona loto ile upumoni. Aisea, le whai mai Yesu, whai mai le Ioane le valu fasu ma fitu, o le mai le atua, e whaalongo ia i a fionga a le atua, o le mea lea taute le whaalongo ai, a wā e le mai le atua o tau. And again, o upuna Yesu o lo o whai atu i le tangata le talitonu. E iei le ese senga o le lafu maa moe, tātou la le itutonu o le pā maa moe. Ai le mawhai e Yesu ona leo fua le tangata e le talitonu. Le tangata e le fia muli i a Yesu. Le tala noa Yesu i le tangata ua vea ma lafu maa moe. Manatu lona lua e mau al whaipu lea e lua sifunu malifitu. O le tatou tusi whaitau tai au le nei. Se whaitau mai whaipuna e lua su malifitu whamon mole. O au maa moe i a. O le vaenga leo lau soifua faaolaina tamama tina usuma tua whawhine. E iloa e le māmoe, le leo o le leo māmoe. Pe ona o whape atu le neitai au. E ile vāle na o oe ma lo whaola. E ile vā o le tangata faaolaina ma le whaola Yesu Keriso a. E ile vā lata lava le na e te musu lava ina i a whaina a. Aisea, o loa lofa ia i le ali. Pe ila o tai au le nei, a o tatou iai la loifo le au awina o le afionga pa ia le atua i tono o tatou vasenga. Pe ila sosoani atu fo ilea mo i tatou a. Ia e iloa e whaatu mawina oe, ona o oe o le tangata wa iai la le vale o oe ma le atua a. Le vā lata lea o oe ma le leo mamoe, po oe ma le whaola. E tusi ilea le Ioane lima, pea whai te fia wha mawina yo notes, wha mai, e moni o te whai atu i ate o tō. E o ile aso, ua o nei foi iai, e whaalongo mai iai, ye ua oti i le leo o le atari o le atua, o e whaalongo ai foi, e o lai i la tō. E le ngata e te iloa ma e silafia le leo o le leo mamoe. Te wai whapea, o whea le leo o le leo mamoe. Te mi umai te whaafsanga iai ma lautuspa ia. O le leo le na o le leo mamoe a. A e fia whaalongolongo i le leo o Yesu e whetalai mai a te oe. A ta tala lautuspa ia a. Ai ma whai ona e tala noa ma lo wali whaola. Te mi umai te whaitawina i lautuspa ia. Te mi umai te whaapea ne ai. O ia lau whaonga ina le nei aso e tamo whai e memorize ai ngai whai upu a. O le vaenga le nao lo soifua. O lo whaalongolongo i le leo o le leo mamoe. A iai le taimi o le luma nai, le lai whai mai e Yesu.
Le teimi e toi a fio mai ai Iesu ke riso. Ma wala au mai ai Iesu ke riso ia i lato uma o e to tonu o lana lafu mamoe a. Tanga ifo e ifa ipuna i lunga ifo i tatou. Faipo suma lima suma leono. Ma wa ifo faipo suma leono i lau va ai. Wa ia te au fo isi mamoe e le o i le nei loto a. E tatau ona o taitaina mai o i latou fo i. E whaalongo fo i latou i lo leo. Ona tasi ai lea o le lafu mamoe. Male leo leo mamoe e to atasi. O i tātou te vai ai, manatua ole o upo Yesu, e whaatatau lava i ona tangata a. Manatua i eile, le lau tātou o ina nei whea ngainga a, e i whea ngainga le atua ma a Peraamu, e eile whea ngainga a le atua ma lona nu o Israelu, e eile aso e toi li liu ai le atua ina ia faaolaina ona tangata. Ai ona o Yesu ke riso, ua maua i le ava noa e i tātou. O ai tātou, tātou nu ese a, tātou tangata Samoa. Ua maua i tātou le ava noa, ina ia faaolaina ai i tātou. O pulana le whaatatau e whaipuna e sifuma le ono, wha mai, ua ia te au fo i isi māmoe e le o i le nei loto a. Tala noa Yesu i le faaolaina o Iutaia, ai o le matautia ia o le tali tonu o tangata Iutaia. Wha mai leo Yesu, e yeila nisi e le o i tonu o le nei loto a, e tatau ona o taita ina mai o i lātou foi, e whaalongo foi i lātou i lo leo. E yeile aso a, so whaolaina i tātou, vi ia lea li, te mi uma tātou te whaitawina ila na tuspa ia, o le tātou whaalongo longo le na i le leo leo mā moe le lei, le leo leo mā moe sili. Ai wha meila alfa i pule lusuma lima liane lima, e iei fo ila le aso, a fio mai Yesu, ma ave seina i tātou, vi ia lea li. Ai a whai e oti o e oti au a ele ia fio mai lea li whaola, e ieila le aso, e a fio mai e lea li, o na whaatu lai leo o ele tangata whaolaina, ina ua e whaalongo ina, i lona si ufofonga a. Pio le si fo ila lea whaamoe moe ola, o le tangata whaolaina, e ieile aso tātou te whaalongo i lona leo, ma toe whaatu lai mai e tātou, mai e uoti. Mana manatu muli e mau e whai poe luosu malvalu, wha mai whai tawina whai poe luosu malvalu, o te avatu fo i leo la e whaavavau ia te i lātou. Lātou te le whano lava, lātou te le whano lava, e o i le whaavavau, e le mawhai lava e se tasi, o na whao ia te i lātou, ai lo ulima. O manatu muli o le nei tai au, manatua le tala no tātou le whaatu mauina o i tātou. E ia so e te whaapea ai, man, o te rei lope whaafea ona o toi maua le si maa losi o te savali e mo le ali. O le vaenga le lo soifua, e mawhai ei ona e toi manatua vave ia upu nei al whaola a. Whamaia le tala noanga a Yesu maniko temo. Lela iei whaipule sumal whamas fulma le lima. Whamai upu a Yesu ia niko temo. E au ina whaapea ona si itia i lunga o le atari o le tangata. Ina ia le whano se tasi e whaatuatua ia te ia. A ia maua le ola e whaavavau a. Again, e mawhai ona tātou i loa mai le awhionga pa ia a le atua. E whaatu mawina i tātou. E whaatu mawina oe i lo soifua whaolaina. Ona o le ngaluenga a Yesu Keriso. E leo so tātou malosi, e leo so tātou poto, e leo so tātou tau mawhai fo. Na ieli sangata whamai ia o tau mawhai lava ina ia whaalelea atili lo soifua whaolaina. Again, e le mawhai e oe ona whaalelea atili oe. Ai whaatu mawina i tātou, ona o Yesu Keriso a. Le ngaluenga a Yesu, i totono o lo soifua, ai mai se fo i so tātou hola a. So, le lai whamai Yesu ia niko temo, ina ia le whano se tasi, o au maia fo i lai upu nei a Yesu Keriso, e le mawhai o na whano se tasi ua whaatua ia te ia. Mea lai nei tāua i lo soifua whaolaina, uso matua whaafine a. E tala noa ma se tasi, e whaatatau i lo soifua whaolaina, ia e tau fi mau i upu nei al tuspa ia. Ia e tau fi mau i upu nei ale fionga pa ia le atua,
o lo whape ona whaailoa mai a te i tātou, e le mawhai ona whano se tasi, e le mawhai ona ave e sea i tātou e se tasi, e le mawhai ona whaoa i tātou, mai le lima o le leo leo mā moe. Me lana na ia i loa le lele e senga o le, mana tua i ele mta upu lea pe ona o whape atu mua mua, e iei e taatele i o upu ma wha matalanga whaapea, ia si uso la ua toi fo i tua. Ia o si uso la sa lotu mai, ia a la fo ua koe alu i le lalo langi. O le tangata faaolaina, e le mawhai ona toi fo. O le tangata faaolaina, e le o iei se vaenga le soifu o le tangata whamai whape, sau i le li i koe fo i tua. Ia e manino le lau whaalongo le vaenga lea. A whaifo i e te sau i le ekalesia, ma e sau i le lotu, ma e nofo i lalo le awa onga tuspa ia. O le mana ma le maalosi le tuspa ia, ma whai ona wheliwa ina i le olanga. A le filifilinga ma le whai unga tangata, o le mea na oi. Na ma whai ona lotu, ma le tangata i le aso sa, ma le aso sa, aia le talia e le lotu. E le suia fo i le olanga ma le manatu. E le mawhai fo'i lai le tangata wana i loa le awhionga ma le whaolatanga le atua o na toi fo'i i tua. Na le lai whai mai Yesu, e le mawhai se tasi o na whaoa ai lo ulima. O le sili la oi e whawhela tangata i o koe fo'i kua. O le tali, e le i whaolaina. Mai tau mai le se senga na ili tangata mawhai au na tau tino i lona ngutu, ia o whaolaina, ia e te vai atua, e le isuia o le olanga lava e tasi. So, manatua o tonu le tatou e kalesia, o le kalesia leo mai umai a tatou ia sata i tasi, o le kalesia va aia. A iai le kalesia ua filifilia e Yesu Keriso. Le kalesia lale na, e le iloa la e tatou po oai ngai tonu le kalesia le na. Aisea, na o oea iloa. Na o oea iloa lo soifua whaolaina. Na o oea e te iloa le mea ua whaia e le atua i lo langa. Ai o le mea le tama whaiwhai a o ngai whaamatala e le tai au le nei. Ia e iloa o le tangata whaolaina e le mawhai o na whaoa e se tasi. Mai le lima o le leo leo maamoe. Vi ia le li ia. Mela le na e te tawe o na whai sau whai unga mautu. Oe le tangata le whaalongolongo mai. A whai o lunga o penga ta whailangi. Ta tau i te tono le kalesia man whale lotu i le nei fiafi. Ia tatou i loa, o au o le tangata ua whanau fōwina. O au o le tangata ua whaolaina. A whai e mauti noa i lo loto le vaenga la le nā i lo soifua. Ua e loa le lei, ua e iai i le whaatuatua. Ia e mauti noa la, e le mawhai e se tasi o na whaoa i tātou. Ai le lima o le leo māmoe. So, toi fo i la tātou le whaitauina o le tātou tusi whaitau. Whamaila whai poe lua sumalvalu. O te avatu, fo i leo lai whaavavau i a te i lātou. Lātou te le whano lava e o i le whaavavau. E le mawhai lava e se tasi o na whao i a te i lātou. Ai lo ulima. Lusu malaiva, o lo te mā, o le na fua ina mai i lātou i a tea. E sili o ia i nisi o malava, e le mawhai e se tasi o na whaoa i lātou. I le lima o lo te mā. Praise the Lord Mantua la, o upulanga lenga wha mawhai whai a onga tai au le nei, e le mawhai e se tasi o na whaoa i tātou, ai le lima o le leo leo mā moe le lei. So, whape whiona whātu mawina i tātou, ona o Keriso Praise the Lord. Whātu mawina i tātou, ona o le ngaluenga Keriso. Lo soifua, ia malo nei ola. E whamanuia le tua le tātou wasenga i le nei tai au. Le situ sisi ina te ua misi atu au Ioane Sufitu. Whai pe sumalua pe a whai te whimana o e tuu i lau notes nei. Ia manatua e leise tātou a o ngā sasai le vai aso leo lun mana i nei. Ia a mataloa na mawhau po le ase matua tau loto mawhai ai ona e whaatinoina i le aso sa muli o le tātou a o ngā i le masina o Iulai. So tu atu nei vai aso i e lima vai aso e fili ai sau mau. Ia e whai e le tātou mau tau loto i le whai unga
o le masina o iulai. So fai u tatu vasenga nei, mai aso fou, e le se tatu wa o ngā sa, ia ona amata le o tatu wa o ngā sa le masina o iulai, ia e whaatino a tatu o mautau loto, i le fai unga o iulai. Ia e whamanuia le atu e lau whaanangolongo le nei tai au, ina ua tātou i lo, ua whaatu mawina i tātou, ia ona o le alii o Yesu. Tuna atu whamonmole i atu pai, na te whaiwina i tātou se te talo, ia a maea, ia ona tātou sauni atu lea mo le tātou sauninga tele, i le nei tai au, ona o Yesu. Amen. Mm-hmm.